Rumah yang tak lagi sama. Biasanya, gema baritunmu terdengar jelas hingga setiap penjuru dinding. Petuah demi petuah teruntai hikmah. Biasanya, tubuhmu basah oleh keringat. Biasanya, senyuman palsu adalah hadiah terindah. Persembahanmu untuk kami tercinta. Kasih dan sayangmu tersembunyi di balik kesunyian. Usapan lembut di kepala bukti perhatianmu. Tak terucap, tapi bisa dirasakan. Namun, tempat pembaringan kita telah berbeda. Kini kita tak satu atap, meski jaraknya tidak cukup sejengkal. Meski aku bisa mencangkulnya kembali, tapi ada batas yang tak bisa kami tembus. Tidak bisa menyusul sesuka hati. Perlu waktu Tuhan agar kita satu atap lagi. Netra menganak tak terbendung, menyisakan bayangan yang tak bisa dirangkul. Sendu menyelinap pada kalbu yang menjerit, meminta untuk dipersatukan kembali. Papa, pagar betis kami telah roboh, hilang bersama redupnya pelangi, usai hujan menyiram bumi. Kepada siapa kami harus berbagi? Tiada ganti yang bisa menggantikanmu. Aku tak percaya padanya, pada dia yang berjanji menggantikan posisimu. Dia hanya bisa memberi luka. Aku tidak tahu kepada pundak siapa bersandar setelah kepergianmu. Aku kehilangan arah. Aku hanya tahu bahwa kini aku hanya bisa merindukan kehadiranmu dalam lelap tidur. Papa, aku percaya pada pemilik ragamu. Dia akan memberikan cahaya pada gelapnya rumahmu kini. Untaian doa selalu kulantunkan mengiringi lelap panjangmu.